Good morning guys. Mamahaw ta, gikan ko sa church. Mamahaw ta og kamote. Ayan, kagabi to. Naganda kami kagabi ng kamote. Nagsaing kami pala ng kamote kagabi. Kasi 9th anniversary sa akong tatay. Unya, naapay kanon mabahaw o adobong manok nga nahuman na tira kagabi. Ito pa pork chop. Tapos sausawan ako sa tuyo o limonsito ang adobo kay ganahan ko. Tapos kape, ayan. Mamahaw ta guys, mamahaw ta. Ito yung aking breakfast kay gutom ko. Ayan. Tapos kamote ayan kamote. Ngayon ta guys. Happy Sunday everyone. Ayan, kamote. Ayan kamote, violet. Heavy breakfast ni naoron. Ayan. Kamote ni na violet. Mo ni akong pamahaw karon. Kamote, ayan. Kamote, bahaw, o adobong manok. Tapos kape. Ayan. Thank you guys.